Амма улууһугар Кыайыы болуоссатыгар үөрүүлээх быһыыга Саҥа дьыллааҕы харыйа уоттарын уматтылар. Бу күн Эһээ Дьыл уонна Хаарчаана Амма олохтоохторун эҕэрдэлээтилэр, сынньалаҥ киинигэр оҕолорго Тайана уонна Юта мүччүргэннээх сырыылара диэн испэктээкили көрдөрдүлэр. Бу күн Амма киинигэр Кыайыы болуоссатыгар күөх харыйа уоттара тырымныы умайдылар. Эһээ Дьыл Хаарчааналыын уонна остуоруйа геройдарын кытта Амма уулуссаларынан массыынанан айаннаатылар, олохтоохтору эҕэрдэлээтилэр. Оттон культура сынньалаҥ киинигэр кырачаан доҕотторбутугар Тайаны уонна Юту мүччүргэннээх сырыылара диэн спектаклы көрдөрдүлэр. Мин манна бырааһынньыктыы кэлээччибин олус таптыыбын, манна кэлэрбин онтон үчүй баҕайы. Спектакль кэнниттэн оҕолор, төрөппүттэр киэркэйэ симэнэн чаҕыйа сандаарар харыйаны кэрэхсээн көрдүлэр. Эһээ Дьылы уонна Хаарчаананы кытта харыйа тула дуоһуйа оонньоотулар. Олорбор көрдөрө кэллим, бэйэм эмиэ көрө кэллим ытта. Наһаа үчүгэй оттон первого хаҥа дьыл бучугаһаабытынан төбөлүүлэр манна дьаллар мааны өссө десантын дьэ кэллим буламмын өссө оҕобун аҕалан көрдөрө. Улаханым олох көрөөрү эмиэ туох доҕолор ытана кэлэн көрөөр. Ити курдук саҥа дьолу ыралыыр баҕа санааны кынаттыыр саҥа дьылбыт харыйата кэтэһэр кэммитин чаҕылыйа сандаарыйда. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Михаил Умшанов, Саха телевидениета, Амма.